Machita ese uJabu Mahlangu, uJabu Pule Mahlangu. Umchita uzamise enye ibhaba namhlanje, like ifans Sundowns zinomsindo ayavutha amachita abomvu. Jabu uthe iSundowns destroyer PSL neBafana Bafana, and funeka ijongane ne-FIFA Financial Fair Play. uJabu uthi iSundowns destroyer PSL neBafana Bafana, ngemanje i-FIFA Financial Fair Play funeke ibethe iSundowns wayijongane neSundowns. Sesifina iSundowns ziyavutha zinomsindo, ubone sezijula amagama umjida zibiza bayinxelile wena etyizi yobisi le nebhabhalaza le yaphela ibhabhalaza inxelile. So at the same time yona nto ndiyibonileyo ndiqapheleyo phana is uba i-financial fair play kaFIFA ayowe understandwa ngumntu wonke. Abantu banayo nje i-idea baseyintoni i-financial fair play kaFIFA, and then nam ndingayenza ne-researchanyana yam ndifuna ubona uconfirm ubone la idea ndinayo i-financial fair play yiyo na okanye ibone ngicifana ndiyazi. So nani machita mhlawumbi if like nenye understanding okanye beningayazi okanye nenye understanding engcono nendixelela lapha kwi-comments bone sifundisane yalo. So i-financial fair play kaFIFA ithi ukuthini before singene kule financial fair play kaFIFA bayithi ukuthini. uJabu ezinye izinto azithileyo phana ezicapukise ii-fans zeSundowns is uthi umjida ba iSundowns lewe yayo dominator ilawe transfer market ye-players SA, iwina okoko, so itime one okiwina, and then umjida kanamdla we-PSL ngokubukela i-PSL. Number 2, i-players ezintswembu suppose uba ziyadlala ku-PSL, suppose uba zenze iBafana Bafana bengcono, zenze uba ilawe i-selection pool for uHugo Bros uBafana Bafana coach ibe ncane because iSundowns ibeke ii-players ezintswembu kwi-stands adlali ii-players. Wenza imizekelo ke ngoLesedi Kapinga Musa Lebosa plus no Rivaldo Coutinho. Wathi the list is endless. So Sundowns umjida uthi kuseyikhawada i-PSL neBafana Bafana, and so dinga i-financial fair play PSL. So financial fair play hamba njani, bayithini into yayo? According to FIFA, ilanoza explanation kaFIFA, i-definition kaFIFA, i-financial fair play ithi the aim i-financial fair play is to stop clubs from spending more money than they make in revenues. To stop clubs from spending more money than they make in revenues. So manyamazi uthi FIFA ba i-team afunekange ithi isenza i-profit ye-2 million, but izospenda 20, 30 million, 50 million uthenga i-players, kodwa i-profit yayo is like 5 million eyenzayo i-revenue, but ispende 50 million, 60 million kuthenga i-players. So ngoku-team nganye funeke ispende on i-players, i-transfers according to le mali yenzayo i-profits. Utsho uJabu, and i-financial fair play kaFIFA ke itsho kasithetho. Nina manje ndicinga ntoni ngale way? Ngicela sinixhela kwi-comments ba nicinga ntoni ngale financial fair play kaFIFA, and ndicinga ntoni ngale ntetho nguJabu. But
i-fact is i-fans Sundowns like zihlanyile amajita ahlanyile ngokubona awayincane lethizwa nguJabu and yeah ziyashuba pa social media. Otherwise yeah ngicela nichazele abafika ngicela lapha kwi-comments ne, and then umuntu oqalayo udibana nale content uqalayo udibana nale video nale channel cela ucofe usubscribe. I-content is I'll get back, i-videos, information, ncoko, I'll get back.